Horas madihita salu nakamanginang tapahohoma asa masuk kita di parsauralas ni roha di pesta parningotan hananay ni Tuhan Yesus. Martang yang nahoho mahita satoke di bagasa rohat tabi. Amin. Huriana hinahulungan itu hata marlas ni roha duhita arion makalaso parningotan arana ni Tuhan Yesus. Ima dalan hasitonga dohot hanguduani. Ia manaiki bana tu banua gijang. Dadananaing manadiko kita. Alai nong saha do ibana tuha bangsana. Jala mangarajai saliling-liling na. Tahala somma hananek na tu surga di bagasa puji-pujian dohot roha moleante. Ala ibana nong manaiki narodo ibana muse mangalap kita. Tauka maruhat tamar sobat tu raja nong monangi. Jala naung mangaradi ingana dihita. Mari di mahita sa bukit di nomor 10 ayat 1 dohot 2.
Marhite-hite goarni de bata ama, dohok goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok goarni todi porbadia, na tumo palangi dohok tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhani, bayano kudo sogot namonangi rap doho tau hudul di habang saki. Songonau namonangi jala hudul rap doho damang di habang sanai. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak nina sutibuli, nong manaik tu bano gijang, jala hudul tu siamun ni debata. Sesuruh matot di porbadia tu rohanami. Asa ibana totong mengajari, mengarajai rohanami. Leo tuhami parhaladu na burju tuhatam. Pargogoy mana sida. Asa totong diraduti na sida ulaon. Jala asa marsahala na sida mangalo bisuk ni si bolisi. Asa tung rarat hara jommu di hasyanganon. Pai masudimu sumpeak di toro ni pakmu. Say pamonang mahami saluhutna manaluhod dosa. Dohot hamatean marhite-hiteho. Ay tuhodo na mangulu. Dohot na manggonggomi. Rap dohot amay dohot todi parbadia. Amen. Maredehita sa bukid nomor 17 ayat sada. Tangihok kamu ma pati ni debata di minggu parningotan ari hananak ni Tuhan Yesus sadarion imasya Markus 10 ayat 15 sahatu ayat 10. Jadi nina mamadok nasida lau mahamu tulia portibion jami tahu kamu barita nauli
tunasa na tinoppa. Na porsia jala na tardidi dapotan haluaw. Alay na so porsiay ho na uhum do. Ido saha na tora mangidugugo mahita tutuhan debata. Ale Tuhan debata say parguguy mahami mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Tapuji Tuhan tamarede hita sa bukid de onom 126 ayat sada dohot tolo. Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala amanami. Ujo hami do goarmu na badiay. Ala targogo tami marningo dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabi jolma ala ni hami. Namate, jalana hihisyan namate. Namanay tuwanogi jang doho mangudihok kami. Asima roham di hami. Sepatotong madihami roha hamulate o tuho. O tod di porbadia. Pangapul dinamarsak roha. Pamalum masaluhu na birni binani dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulaho lomon ni roham. Odo perhitian ni nasa asini roha. Sayunang tulak hami. Saya tangi ho mahami ho ali debata ama. Anak doho tod di parbadia. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado nama mitori. Isedo nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alay dada holani. Nang mulak mangolu do. Jala di siamun ni debatado ibadah mangon dihok kita. Hasanga ma di debata na digijang. Amin. Marede hita 527 ayat sada.
si roha pasangan Tuhani roha holong naman laho mangedehoni ganu porit unang lupa polisi si pangatutani ng panginooni magpasalamat. Tangihok kamu mahata ni debata turpu epistel di pesta parningotan hananak ni Tuhan Yesus sadarion tersurat di buku ni para pesalmen bidu ono pulalu asaplonom 1 ayat 20. Dolok ni debata do dolok basan gok akapucu do dolok basani. Meribu-ribu dohure tani debata di tonga-tonga nasida do Tuhani hirasinai di bagasan habadiaon. Pinuji matuhani ganupari dok pe di papor satu tuhita debatado mangurupi hita ido sahat na mertua dua kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Mari dihita san nomor 100 ayat 1 2. Tidakku maha porsiao tai songon nahina tidakon di dongata saha porsiao di sadok portibion
rap mahita madok. Au porsea di debata Jehova, ido ama pargugo na suhatu dosan na tumo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, ni mana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabe syatot di parbadia adorang suhabubuan, ido tu hatta na tumo na bernit di panguhuman ni silatus, na matetar pajal do bana di hau pinor silang, na tua no torudung ditanom, na mulak mangolu dari patuluhon, na manai tu surgo lahudul siamun debata Jehova, amanai pargogo na suhatu dosani, disimay bana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho na mate, au porsea ditod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasani dosa, doho dihatai nama dok, mulak mangolu dosogot daging nihala nong mate, doho dihanguluan na sora suda. Tapi gema sunggul-sunggul dihuriata di parminggota sadarion. Na parjolo makatidakon haporsiaon. Di minggu sadario di patupado ulau makatidakon haporsiaon. Manang malua sa pakakungion tuak anak kota nong merguru malua di bagasan nasa taonon. Manang parguru tahun ajaran 2025-2026. Torok nasida na makatidakon haporsiaon sadarion 70 halak. Napadohon sakramen ulau nabadia. Anon langsung dung haluar minggu di patupado sakramen ulau nabadia. Ima tuak anakon na makatidakon haporsiaon sadarion rapdohot keluarga nasida manang natorasna. Napatuluhon parjamita tamu. Namarjamita dihuriata di ibadah siang manang parmingguon arian sadarion. Ima amang padita Dr. Hulman Sinaga. Nasida dosen di Sekolah Tinggi Teologi HKBP Pematang Siantar sekaligus ketua Rapok Padita HKBP. Ima sunggul-sunggul di huriata tuhata ma na masu-masu hita saluhu na. Tapuji tuhata marede mahita sabukede nomor 100 sada ayat sada dohot ayat 2.
damai ni di bata na sumurung sian saluhut na roha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna marhite-hite Kristus Yesus Tuhani. Amin. Orasma dihita saluhutna di perpunguan pesta perningotan hari hana naik di Tuhatta Yesus sadarion nagabe ojahan nizamita tersurat di ulaun ni aka apostel itu sada mamukama sian ayat sada satu ayat 10 sada ujaha madihita songonon madihata batak tersurat nunga sidung nian hubahen ale Theophilus barita na perjului taringot tu saluhut ulaun dohot poda na pinukkan ni Yesus. Sahat rodi ari hahihisatna. Dung jolo dipatihi ibana marhite-hite tod di probadia aka apostel na pinilit nai. Dung salpu haporsuhon nati naon nai. Di patadap podo dirina mangulu tunasida marhite-hite lantada. Ima na pinataridahonna dirina tunasida leleng ni 40 hari dohot makatahon taringot tu harajaun ni debata jadi dinadomu ibana dohot nasida dipatihima naso jadi meret nasida siat Jerusalem sojolo dipaima baga-baga ni amai na binege munaisian aku ninna ai do di si Johannes si alai to di porbadia do di honot tuhamu dak pola 3 arinai laos disukun akan na punguima ibana aka ninna ma pajong-jongommu ma saunari ale Tuhan harazauni di Israel alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taon na manang obasna na binuhul ni amai guru di huwasona saping alai jalomuna do hagogo ni to di perbadia na songgop tu hamu gabe sitidangikku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria, sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni terhisat maibana di panot notina sida. Dungi dihului pi obuni maibana sejolo ni mata nasida. Dina tinulutun nasida do pa ibana nalahui tu kijang. Nunga jongjong di labung nasida 2 halak parulos na marlinang-linang aka na madok oh hamu halak Galilea hama say jongjong hamu mamerengi dopak kijang anggo Jesusi na tarhisa siya labung muna tuban wagijangi narodo ibana sugut songon nani ida muna ibana laho dopak banua gijangi ido sahatna nakening adoras masuk ibadahon husukun paditata bodo sudi nanang maket dakon haporsianon marhata batak niku didokdang alani marsatabi mau tuhamu kadongan mau lope marpasir-pasir hata batakon alani halakon melusak puran nodi di bahasa Indonesia asa unang marisuang masida ro mabegi zami tahun dia mula kadongan sa persiaon ganuk tahun rodo hita tu gereja
mapege jamita taringot tu Jesus nama naik tu banua gijang. Manghuton berita natazaha. Jesus nakot tu banua gijang di duluk zaitun. Nuaing jongjong do di ingananina marguar. Christe Himmelfahrtkirche manang Extension Church di Jerusalem. Akan nokiasa Jerusalem somal neko sahat do tusi. Tu palas-palas ni garezei si 180 tanggai. Mamereng dia do surgo jala dia banua tonga laus di dia banua tur. Asaduk sahat jol matusi ukap do tu rohana nasa jolma na persia di Jesus dan hola lo jasa big HP di tanoon mangula dada holan arsak HP siarupanna dada holan paru kilo HP naikon arupanna alay na manatap do ibana tu kijang songo Jesus nang manaik tu surgui adong do HP inganan ni jolma dan hola purtibion alay dohot do surgo hanguluan na manotong sisa liling ni liling nai. Alayla sosahat do pahita tu si di perpunguas sadarion naing suan tu bagasar rohata molo tapes tahu Jesus manai tu benua gijang hita pe ikopos rohata di haprosion na madok dang jabarta portibion nak pedisod do pahita nuai. Alayadong do surgo inganat ta sugut songo Jesus na manaiki hita pe ikosahat do tu si laho menghuton tuhatai. Nah saudara-saudara khususnya yang mau konfirmasi hari ini, saya mau tes sedikit ya. Tadi pendeta sudah kasih tahu saya dosen di STH KBP, jadi biasalah buat tes kecil-kecilan. Peristiwa naiknya Yesus ke surga itu terjadi 40 hari setelah Paskah pertama di hari Minggu. 40 hari ini bukan angka yang biasa dalam tradisi Alkitab Perjanjian Lama dan Perjanjian Baru. Boleh satu orang berdiri yang mau naik CD, tolong jelaskan kepada saya dan kepada yang hadir di gereja ini minimal 3 angka 40 yang disebut di Alkitab, apa saja peristiwanya. Mulai dong na jongjong, hulen hadiah khusus yang belum pernah Anda terima sepanjang hidupmu. Akan saya kirim dari Siantar. Ada yang berani, mungkin tahu tapi tidak berani, ada? Ini yang sebelah kiri saya, ada yang berani? Angka 40 itu di Alkitab apa saja yang dijelaskan dalam tradisi Perjanjian Lama maupun dalam Perjanjian Baru? Siapa yang tahu? Atau yang sebelah kanan, ada yang tahu? Saya minta 3 saja, pasti lebih dari 3. Baunang bayi lului Google latong, halilik kubi, angkol sonari belum muna, lapatan ni nang dingot tamu. Nah begini, 40 hari itu terjadi. Pertama, dalam kitab Genesis, kitab Kejadian. Ada hujan turun dari langit selama 40 hari 40 malam, membasahi seluruh bumi. Maka terjadilah air bah. Setelah Nuh dan keluarga dan seluruh hewan yang dimasukkan dalam perahu atau bahtera itu, Nuh selama 40 hari membuka tingkap bahtera, menerbangkan seekor merpati untuk mencari tahu informasi apakah sudah ada darat tempat hinggap. Itu yang kedua. Yang ketiga, selama 40 tahun bangsa Israel mengembara di padang gurun begitu keluar dari perbudakan Mesir. Mereka belajar bagaimana harus menghadapi banyak tantangan, tetapi harus percaya dan setia kepada Tuhan, supaya mereka bisa tetap berharap yang terbaik, menerima berkat Allah. Yang keempat, Musa naik ke Gunung Sinai selama 40 hari. Dia bertemu dengan Allah secara tatap muka. Lalu setelah pertemuan itu, dia menerima 10 perintah yang kita sebut dengan Dekalog yang sekarang dicatat dalam kitab Keluaran pasal 20 ayat 1 sampai 21 dan kitab Ulangan pasal 5 ayat 1 sampai 18. Yang kelima, kita tahu peristiwa di dalam Perjanjian Baru. Yesus setelah menerima baptisan dari Yohanes di Sungai Yordan, dia naik ke sebuah bukit
lalu berpuasa selama 40 hari, 40 malam. Ini angka bukan sekedar angka biasa. Nah, siapa yang mahasiswa di sini silakan dicek nanti. Yang secara khusus belajar filsafat, ada apa dengan angka 40 dalam pemikiran Pythagoras setelah menerima pemikiran dari Socrates? Itu adalah angka keramat yang dipercayai di dunia Yunani dan Romawi. Maka itu tidak heran Alkitab juga mencatatnya. Lalu kalau Anda nanti menghitung angka 1 sampai angka 4, 1, 2, 3, 4, jumlah semuanya itu pasti 10. Angka kesempurnaan yang juga dicatat di Alkitab. Nah, kalau ini hari ke-40 setelah Yesus bangkit dari kematian, lalu Anda akan menjadi seorang Kristen yang sejati. Apa artinya bagi dirimu kalau Anda menerima konfirmasi hari ini? Firman Tuhan hari ini mengajak saudara untuk melihat apa saja yang dituntut bagi orang-orang Kristen. Setelah Yesus bangkit dari surga dan naik ke surga, ya bangkit dari kubur naik ke surga, ada beberapa pesan yang harus kita terima. Nah, perjolo ima di dok di son, namar pungur nasida di sada luat di Jerusalem, jala di pada di Yesus nasida, naso jadi meret, pai marotot di perbadia, lau songgop tu nasida. Dan jadi meret. Yesus memperlengkapi para murid untuk memahami apa saja yang harus direnungkan dan apa saja yang harus mereka terima sebagai kekuatan baru untuk menjadi saksi-saksi Kristus. Itu dapat dua hotiso. Ala ikon gabe siti dangi donasida. Iban nadok di ayat walu, jalo muna mahagogon nito di perbadia, songgop tuhamu, gabe siti dangiku mahamu di Jerusalem, sahat di Judea, rodi Samaria, nang ujung ni Portibion. Itu tugas kalian. Orang yang sudah menyaksikan imannya harus menjadi saksi Kristus. Bukan hanya di Palestina, di Yerusalem, di Yudea, di Samaria, tetapi di seluruh dunia. Nah, ini tantangan generasi muda Kristen saat ini. Dia mah tantangan nih. Tidak banyak orang Kristen yang berani bersaksi bahwa dia adalah pengikut Yesus setia. Karena godaan dunia ini untuk meninggalkan iman begitu kuat. Jadi mulut azahak ke berita manginang, dangotik yang nak kota, ala ni perdonganonna, marsaur dohot halak naleban, gabi pida agama. Godang do buru ni huriata, do anak ni huriata, dang besah porsiau do naturasna, ditadikon huriana, gabi perugamo na asing, ala las rohana, jala holong rohana, mamereng buru ni donganna. Dang otik ruas ni huriata, no pida agamana, ditadikon huriana, ditadikon haprosiona, gabi parugamo na asing, ala ni jabatanna. Jadi odo pangiduat Tuhan waka parhala do nami di minggu di hari sederion. Dok dia muna toras. Mangele kau sial langgatanot Tuhamu. Unang adong be sian akaya nakot taon. Namu bah haprosaun na sugut. Sapala nang tatangyakot di sederion. Maka tidak pun haprosaun na sida. Tang na sida di haprosaun. Ikoboy na sida gabi sitidang ini Kristus. Dan ikon gabi perdita ya. Kalau firman Tuhan mengatakan menjadi saksi Kristus itu tidak otomatis harus menjadi seorang hamba Tuhan pendeta, tidak. Tetapi menjadi saksi Kristus di dalam pergaulan sehari-hari, di dalam etika tata krama yang dilakoni, itu harus tetap seorang pengikut Kristus yang sejati. Unang sitihaan pangalahoni nasida. Unang sisahan parsauranna. Unang sita bayarsak pangalahona.
Godang donatoras dari luilu, tu matangis, manangyakon ni anak kon na ganuk borngin, alay anak kon nay dang ramehon di pangalahona na sosuman. Godang do yanak kon natakang nasay mangalo among na do inong na nakpe nang makatidik kapursyaon siya tonga-tonga ni huriyay. Jadi nang hupangiru tu hita surya kadongan sisa datang jawab mahita. Dang holak tang jawab ipat dita, dak holak tang jawab nasi tua. Alai sudi donatoras rap dohot parhalado bertanggung jawab di haprosyaon nida danaki nakpe nang makatidak pun haprosyaon ibana sadarion. Ikut tadi dunian diari sugut. Jadi saya akan coba melacak nama yang 70 orang ini minimal 5 tahun ke depan. Sudah di mana mereka? Apa kerjaannya? Dan bagaimana imannya bertumbuh dan tangguh menghadapi semua tantangan-tantangan kehidupan. Mau berjanji? Kalian yang 70 orang? Mau? Saya pastikan jika kamu percaya setia kepada Kristus, kalaupun ada tantangan, itu tidak seberapa. Saya pastikan jika kamu menghadapi kesulitan besok, tetapi karena setia kepada Tuhan, itu juga tidak menjadi masalah. Kamu akan lolos dari situ dan kamu akan berhasil. Tetapi sekali kamu ragu dengan imanmu, kamu juga mungkin tidak mendapat apa-apa dalam hidup. Maka yang kau andalkan dalam iman itu adalah Tuhan. Jangan kau bersandar ke kemampuan ekonomi orang tua. Jangan kau bersandar kepada kemampuan jabatan orang lain, keluargamu, tetapi tetap bersandar kepada Tuhan. Meski kita harus tahu bahwa semua yang ada di sebelah kita itu juga penting. Alai ikopos doro hamuna do sitidang ini Kristusi dada hola di HKBP Raja Walion, dada hola di distrik Riau, dada hola di Indonesia, ala di sadok portibion ikong gabe sitidang ini Kristus do hamu bersaksi tentang Kristus, hidup demi Kristus supaya Kristus mendahului semua yang harus kamu jalani. Napa dua dia menakadongan. Dung terhidak Yesus tu benua kijang. Manatap dona sida. Songot dia Yesus hisap. Manaik tu benua kijang. Longang dona sida. Alaniaha. Ay menghutap perbinatuan. Dakndung do pehajol mabui terhidak siap tanot tu benua kijang. Ay gravitasi. Madahusang kijak tutoru do. Mulorong pesak toru tu kijang nanak paling do helium dang colma gas doi. Ini salah satu juga bentuk secara saintifik kita katakan bahwa kenaikan Yesus ke surga itu adalah tindakan ilahi. Yesus mulak tuha bangsa hamuliauna aisyanido ibanaro. Manaik ibana tu benua kijang sianihadu ibana rotu portibion gabe disulukkan rupa nihatuban di tahun na porsuk saat tunamata di hau pinarsilak. Gabe jolma tu hatta sia surgo di tanoon. Alai di hari hana naik. Sumuang mamuseha di batahun ni Yesus ay korap do ibana dohot amai di surgui. Dada nama nadikot jolma Yesus. Dari nagabi di pasopwa jolmon alai sia surgodo tuhatai para dihon inganan dia kena prosea di ibana. Jadi ketika kita berkata bahwa Yesus naik ke surga duduk di sebelah kanan Allah, bukan berarti manusia telah ditinggalkan. Manusia dibiarkan hidup sendirian, bukan. Tetapi selama proses itu, Yesus mempersiapkan segala kebutuhan kekal bagi orang-orang yang percaya kepada Dia. Rodo
parulos namar linang-linang mamitsang natoropi didok songonon. O hamu halak Galilea ahama say jongjong hamu mamerengi dopak gijang. Ditano do pehita kamanginang. Di portibiod do pehita unang pagudaku hita manatap langit. Unang pagudaku hita mamereng surgo. Surgoi iko bainota do di portibion iba na di picang nasida. Sipata gudang gohita natarela di jamita sahiran itu surgo hita mersugut manak sadarion. Di pisang nasida unang manatap tu banogijang alay tatap mangolum sadarion rap doh Tuhan ido mengadupi namasa di tanoon ido hata itu nasida. Kita harus maknai surga itu bukan nanti dan kelak di sana. Tetapi surga itu ada di sini sekarang juga bersama dengan Tuhan. Adung roto di perbadia. Dan adung besekat manang batas. Pacupang do debata. To di ido. Na pasauron hita dohot ibana. Ido nuaing picak-picang. Tua kajolma. Nasay manatap tukijang. Alah ito pesipata tong dosongoni. Walau tungbuhi sa mitaon po baho pangalahot tautik. Gudang do hitaw lupa dirita, say tabereng tukijang, lupa hita mamereng tutoro. Olo hita mangapian mamereng dongan, alo tumibbo ibana siya kita, lo mahita kanupari, so tayo pe, dagik tanaw, marsahit. Gudang do solma, alay say manata tukijang, tukap di dalan na. Ay so bereng betul-betul piki mardalan na sa tukijang ma di bereng sungoni. Gudang no zolman na say manata tukijang dakso ng dakya lamarlas ni roha. Alay mo lo tabereng di zoluta. Tabereng tutoru ra tubudupe las ni roha. Aneng dohonok kurusya kadongan. Jolma na jujutan manata tukijang holan na mga piyad do hatana. Uzung na daktu bebelas ni roha di dirina. Orang yang selalu menatap ke atas dia akan selalu cemburu dalam hidupnya. Garyada olo mangaliai de bata. Adidok merdikat de bata ya tusianu denggan pasu-pasuna tuau hurang denggan. Dipisang zamitodo hita dipaingot. Iya Yesus nama naik tu gijang. Rodo ibana sugut. Songon nani damuna ibana laho dopak banwa gijangi. Maka tidak ada perpisahan. Alai ari hana naik ni tu hatai. Paingotok kita. Moloro ibana sugut. Dak songon na perjului. Roh Yesus sugo siya banwa gijang, laho manguhumi nama, laho pajongjokon harazaw ni debata. Ido suku-sukun ya kasih sian itu ibana, nuaing mapajongjong mu harazaw ni ali Tuhan, alay rodo Yesus madop, dang dibato hamui, dang guru dihamui, dak taboto tikina manang obasna. Alani i, ala sotaboto ro se di hari tikina rotu hatta tu portibios se penwagitsak. Diigil masyak kita. Hai hobar manian. Jala ikon saguru lomon itu hanima. Ngulutta di tanoon. So tungadok kita natar lalap. Liling do pesin na hita la sumuba hita. Selama masa penantian terhadap Yesus yang datang kembali dari surga, kita harus berbenah. Ini pasti bukan hanya janji. Yesus ro laho menguhumi na persea dohot naso persea.
Nah ini juga yang mau saya sampaikan sama kalian yang mau naik CD hari ini. Yesus naik ke surga dan akan datang kembali untuk menghakimi orang percaya dan tidak percaya. Siapa yang setia dan percaya kepada Tuhan, dia akan beroleh selamat. Siapa yang tidak setia dan murtad, dia akan beroleh celaka. Karena di hari penghakiman esok, ketika Yesus kembali dari surga, semua akan diadili. Alani tapet baru manguluta, asa dohot hita terhidat rab dohot tuhatai mengulu saliling-lilingna di surgo nama notongi. Amin. Martang yang mahita. Pupusi kami maho ali di bata nang mangalihon anakmu Yesus Kristus si palua di hami memulus hamatian jala hehe jala manaik tu surgo pada diingana di hami parsidohot mahami disi asa upani pakokopon di Yesus hami panean di hanguluan nasora suda suat tema haprosiauni ingulu ni akka yana komu naneng makatidakon haprosiau sadarion asa satia nasida manghuton ho pasu-pasu manang natoras nasida naung mamemehon poda haprosiau napulin yakatiki nasalpu dohot naung makalujahon narikot di pardagingon nasida nasai laun asa say merlas ni roha manangyakon yakaya nakonna managam ngulu na lumehet dia katiki na naingro. Pasu-pasu manang sudi perhaladum na posom na mangajari yakaya nakomon marhaprosyaon na tikos. Asa unang marnalujan na sida mangodihon dohot mamisang asa denggan partodion na sida mengadupi ragam ni hamaulon do akaparukilo diari na naingro. Asiro ham Tuhan, molo widahami soson di zulunami akan naborati lomos dohami sipata alai mangasahon huasom dohot pakokopon nito di purbadia talup dohami managam hamonangan rap dohot ho pasu-pasu masudi ruas ni huriam namarlas ni roha sadarion mamestahon di pajakonon ngulu na surasuda na pinarari ni Jesus nang manaik tu surgui asa buhay hami marlas ni roha menguduti ari-ari ni ngulu nami asa saluhut na Tuhan tahu hasangapon di guarmu asiroham lehonomu ma akan rikot di ngulu nami si ganupari dang tagamun Tuhan somaul si pata alai moloho mangudihon terbahik kami do managam nomuli di nama katidakon haporsyaw na kaya nakomus hatok kinari sulikit ma roha dohot tod dinasida asa unang holan sian pamangan na haruar panidangyon alai sian hadirion na nahibul ma Tuhan nasim ma si pangasahonon nami gabe sitidangim marbaritan nauli di parange dohot di pernguluan si ganopari sapalan nang marasini roha ho dinasida uduti ma Tuhan asini rohami mamasu-masu nasida di persikolan dohot diaka ulau na maragam sitagamon na repe tuaka ari na nengro ali Jehovah di bata molo tungadong dari parkilhon aka ruas ni huriamon nang aka parhalado dingulu si ganopari homa Tuhan nama dongani nama daoni akan nama sahid nama ngapuli akan nama ngarsak nama ngalion gugu diak kena gali asa hisar jala totong di bagasan pamuzion marlas ni roha mengului pojoonmu asiroham sesa dosa nami jalo tang yang nami alani Yesus Kristus Tuhan nami amin. Apa saat mapiliata
Marede hita sen nomor 460 sada. Mata patati, patati, karugoi, asal karu sore, patati, karugoi, patati karu kokomoani, asal karu apatu sore, asal karu
Kadongan nang masuk mahita tu acara nang makatidakon hapor siaun ake anak kota nong marguru makatidakon hapor siaun di bagasan 1 tahun on 5 tahun ajaran 2025-2026. Tiki marede hita nomor 140 lalu ayat sada dohok 2 jongjong manong yanakon nama katidakon hapor siaun rap dohok natorasna. Marede nomor 140 lalu ayat sada dohok 2 jongjong yanakon nama katidakon hapor siaun rap dohok natorasna. Marede mahita. Amiyo nakijolopo nasoy latay inagungani natoras na bedohani o atatarinani Marhiti-hiti guarne de bata ama anak doktor di parbadia. Amin. Hamu alena toras nidak danakon. Ida hamu dia nak komuna hina holongan ni rohamu na jongjong dison. Tamaju mulo madok molati hamu sadario tu de bata ala ni sude asine rohana na selaon. Ai di pangolu dona sida rasi rasa nuaing. Jalasanga di botona sida hatane de bata doh dalan Tuhan ngoluan. Alai tamado ingoto muna sadarion akapapahena muna tu akan akamunaon. Aidang di lehod de bata akadat danako Tuhamu. Asa adong donga muna mangula ulau sabing. Alai asa ditugu. Jale dia jari hamu dona sida mangihutton hatane de bata. Ido ubain na dilehon. Ditanya ko kamudo ganupari yanak komunaw na selaon asa unang mago na sida molo dihilalahamu nuaing hurang ni papahenam muna taringo tu ake anak komunaw tama uduk kamu tu debata manopoti salamu atong martangi yang mahita. Alia manami amani nasar guar ama di benogijang dohot di tanoon. Setangi humatang yang namion. Jakom ma akadat danako gabianak kommu. Asima roham leho mator di porbedia tu rohana sida. Asa gabi sisyamu na sida rodi saliling-liling na. Molotung na hurang pabahenan nami na selaw tu na sida say samay. Asa unang matargasip na sida. Jala unang luas mago manangisi siya na sida binain ni pangalaho nami i. Asima roham saha tutangammu mana sida marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudulma natoras.
Mari dihita sabuket de nomor 150 ayat sada. Dengan apuna Hamwa kada dana na hinahulongan ni debata. Na jongjong do hamunwang di jolo ni debata nama mereng torus tu bagasa rohamuna. Doho di jolo ni huriaun. Nunga di boto hamu lomo doho sogo ni rohan ni debata. Dang terbaik kamu be marsidalian sogo diari paruhumani. Molo ingo rohamuna diaka ari ni ngolumuna nang salpui. Tama madok molati hamu tu debata. Ala ni sude asini rohana. Molo jala molo di ngotamu akapabehna muna soture. Imane yang doh langgus ni rohamuna tu natoras muna. Rodi saluhu dosa muna. Tama marsak be hamu sadariom marningoti. Buat kamu maluhu na tu Tuhan Yesus asa disesai ala ni mudarna na use humoko pardosa na manopoti dosana. Alai bau bahamu marohamuna. Huhut bukahamu ma parangene baru ola ni sadarion. Asa dalam muna dalam nagugoti na marhapate yang Tuhan nguluan sisa leling nilelengna. Atong alusi hamuma na husukutono tuhamu di jolo ni debata. Doho di jolo ni kadongan na pungodison. Na perjolo. Di parhatu turoham dohata ni debata na ginurhomo na selaun. Holanido dalam Tuhan nguluani. Olo doho sian nasaruham tumudalhon saluhut dosa. Jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata. Rodi hasusudani bohalmu. Olo doho makanguluhon hapor siaw nasitongi. Nahi natidakon ni huria Kristen Protestan. Songon natar surak di pada Narobi doho di pada Nebaru. Atong berpada duha munuang doho debatan abadia di jolo ni huriaon. Tung unang osehamu. Saya burjuma hamu marningo saluhuk nai. Asalam hot hapor siaw muna. Martangiang mahita. Aliama nami jala debata nami. Suruh matod di porbadia tu roha nabi be marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Huliau kami maroha nami ban inganamu olak nyonro di saliling nililing na. Surat ton jala sahapi matusi sude naung holoi hami. Saya paujung ma ulau na pinuk kami di bagasa roha nami. Ramoti mahami sasudena unang tuhamagoan sogok manangise siak kamion. Togu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat tami Tuhan nguluan na sora suda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong hati dakok kamu majolo hata hapor syamuna. Rak mahamu madok.
Hudul bahamu jala Roma 7:22 halak laman jalo hata si pengot sian tu hatta dohok laman jalo pasu-pasu. Silakan duduk. Hata si paingot di Stephen Wilson Sihombing. Di baheni ikon gabe badia hamu diau, aina badia doau, Jahoba na papulik hamu, sian aka bangso, asa gabe bangsoku hamu, tolu Musa 20 ayat 26. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehonoku matuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurhonmi, ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Manuel Domingo Purba. Nunga di pabotohon ibana tuho ale jolma, manang aha nadinggan jala manang aha na niluluan ni Jahoba siako, daholan na mangulahon uhum dohot holong ni rohan ni habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopon debatam, Mika bidu onom ayat 8. Sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangeon mahatani debatana ginuruhonmi, ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Tea Francesca Lamasi. Di baheni dang behato bako, tung anak do, alai molo anak laos panean doho marhite sian debata, sai burju maho rasi rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurhonmi, ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Saisari kasih Satya Sinambela. Apalai ima tang yang nami totong, anggiat tung di patau debata tahamu hobar tu pajonai, jala asa ditabai dihamulas niroha dinadinggan, dohot ulaon haporsiaon, marhite-hite hagogoon. Sai burju mahora sirasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurhonmi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Oswald Usten. Ai sianasi niroha do ubahen na malua hamu dalan haporseon. Jaladada binahen muna si lehon-lehon ni debatado. Datung sian parulau ni asa unang adong na mamuji diri. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangeon mahatani debatana ginurhonmi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Bierhof Germanio van Ron Sitohang. Alai tarpatupa ibana do adul lumobi sian natapangido, manang tapi kiri, hobar tu hagogoon na makorhon di bagasan hita. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurhonmi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Cynthia Margaret Pandiangan, alai gabe siulaon hatai mahamu unang holan pananginangi, aka na pauto tohon dirina. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahatani debatana ginurhonmi ai ido hanguluanmu.
Hata si paingot di gebi Elisa boru tapu bolon. Lului ma Jahoba sude hamu alai akan nauduk roha di tanoon. Hamu akan na mangaradoti uhumna. Lului hamu ma hati goran. Lului haserepon. Anggiat tung diodingi hamu diari pangarimasan ni Jahoba. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangeon mahata ni batana ginurhon mi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di Nicholas hasi mangusong, sai jumolo malului hamu harajau ni debata dohot hati goranna, dungi tabbahonon na do sude aka odeng tu hamu. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangeon mahata ni debata neng kunurohon mi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Edward Fatshel. Pangido hamu ma say na lehonon na do tuhamu, lului hamu ma say na jupangan do hamu, tuktuhi hamu ma say na ukapon na do di hamu. Say burju mahora si rasa mate, dungi lehono kumatuho tupal hanguluan. Parangehon mahata ni debatana ginurhon mi ay ido hanguluanmu. Hata si paingot di si Kristifani Widianti, alai martua mabawa na marhaposan tu Jahoba, jala Jahoba haporusan na di bahen. Sai burju mahora si rasa mate dungi lehono kumatuho tupal hanguluan, parangehon mahata ni debatana ginurhon mi ai ido hanguluanmu. Hata si paingot di cinta nomi borusiagian, gabe didok Jesus matu ibana ahau do dalani dohot hasitongan dohot hanguluan, dang adong nasahat tua mai ia so